New record. New record.
New record. New record. New record. New record. Edge. Edge. New record. New record. New record. New record. 110 steps. Edge. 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 Ed
New record. Edge. Edge. New record. New record. Edge. Edge. New record. Edge. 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 New record. New record. Here we go! All right, that's a win.